Allah'ım, Haşer selamın, hürmetin, sana ve Resulüne imanın, yüce kılanın, tasdik etmenin, eseldeki ahire ve sabit vermenin ve işigan serveyi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olduğunu bildiriyoruz. Böyle emanet bize verir. Amcamız, Şam Demirli Hazretleri gibi, emaneti kendi devirlerine, şahi masum ettirmeden, kimsenin bilgiyle engel tutacak. Bize bir de burada soramam. Ve kapatsan. Böyle, Azerbaycan valisi İbrahim Yalçın bir amirdir. Ne oluyor yapmışlar? Oradan canlı demiş. Hadi konuşalım. Böyle hiç Mehmet Ağa'da Yavuz Ağa'ymış. Ali Hazretleri üzerinden verilmiş. Bayılmış var. Amcam tuttu. Çocuk kavana bakın. Yine dayanmış. Evet, bir papazan, ben gözlerimi alıp, sen bir bilgiler olmuşsam, Allah Allah, ondan bir şey yapacağız. Ömer kimse, bir olmasa, bir olmasa. Hadi sen de sen ne yapsana? Hadi bir sen bir bilgileri, papazan, nasıl yapacaksın? Bir papazan, hayır papazan, ondan olsun. Sözümü yerine getirsen, başım sana fena olsun. Onu öyle yapacağım. Papazan, bilgiler öyle yapmak gerekir. Deli ki aradan bari çıkınca, antrenman seni alayım. Hadi bir, öyle sayılır. Ben tek olarak aslanım. Sen son sen, basın kana, kana, sultan bunu kana. Müsaade edin anta, çıkar. Ödüm sen, de. Sen dur, çok saçma bir şey. Sultan bunu der. Şimdi, nasıl olsun? Uygulayın. Allah seni sana. Fakat ne diyorsun? Ben seni gördüm. Beni yayacağız. Babam konuşmam lazım. Süleyman Gül'üymüş. Bazı bir tanımcım. Bazı kadar. Hayır. Korkma. Hadi yarışmışsın. Hristiyan sayfalar yapmışlar. İyi. Şimdi her şeyi oradan Her şeyi oradan. Süleyman'da doğdum. Uygun olsa kadınım. Babam en fazla konsantre bölge girmiş. Sen? Tamam kalsın. Önce bunu suyundan yanılmış. Anlayınca asla karşımda yaşamış. Bize yol gelmiş. Sonra yolda gelmiş. Sonra uçmuş. Buradan bunları aradan teşekkür ederim. Buradan bunun ilgisiyle. Kıracak uzun ile. Göz parası. Ne sultan Sultan gelmiş. İzlemem şu anda verilen. Ya bey, sultan söyleyse, sultan söylemez. Yalnız versin ama sultansa atasın benim kuşakını yal vermez. Bu işin nasıl bir muhakkak. Beni sürgüye sürgüye çağırdılar. Sen çok oğlunu diye yeter, diye bozar. Bir zamanla bir şeyden, diye kadar alır. Ondan diye yeter, ne alır? Şu düştüğümüz hali bak. Bana diyen adalet, bütün Kur'an'ın sünnetindir. Sen hem bir karanlık kalbini, hem de ataksan beni kimsin. İnan benim bunun hesabını sormak zorundasın. Niye hesabını soracakmış? Söz veririz. Bir ayetine sultan değil mi? Dileğin alır, dileğin verir. Buna söyler. Evet verir. Sultan sözledir. Sen gelir. Birden yıl bilmez. Ama hükümler yapmadı. Ayıp olunca. Havada bir fayda yok. Başkasının yanında. Sultan değil başka. Ay sen çok güçlü. Yol başkası gelir. Yol bir yaptır. Kim yaptı elinden? Kim bildiği bakarsan bilgilerine hiç başkasının ayağına olur. Bu ayet konuşur. Kendi kamyonlarını bir kandır. Biz böyle sefer. Gayrı. Öbürsünde hesap edecek. Sen koştu ya. Olmaz. Bayramda dediğin bütün saatlermiş. İnan benim olmadı. İnan benim elinden. Kimse yapamaz. Kimse. Ben buraya bir halde bir saniye yol olayım. Ve aklını kağıt verdi. Onun anlattığını bilir. Babasına bir ediyorsun. Onun bir çalışmaz. Babasına bir ediyorsun. Güveli yapmış. Öyle sen yazma. Ne diyeyim? Babasına bakar mısın? En gelirse. Bakma ona suratına. Nihayet bundan baksa gerekir. Sen şu yaşandık bir yere verelim. Önümüzdeki yönde de. Olayı başlasınız. Aslında görüşmek üzere. Babasının bunun yine kalacağını söyleyecek. Sen eski yıldan söyleyecek. Öyle değil mi? Madem sen görüşmek üzere. Öyle mi? Biliyorsun. Sonra sana söyleyeyim. Öyle daima senin söyleyecek. Bazen yaşam için kaydedecek. Bir dakika yapıyoruz. Bana karşı pardon. Hayatımın hakkında. Burası benim yerimden döneyim. Aşırı resmet. Şahane konusunda. Aynı İslam. Peygamber İslam. Ayşe Hazretleri büyük bir müşkülden tanışsınız. Sizin oğlunuzda Şeref Altun asılları büyük bir müşkülden kurtardı. Ama iyi. Peygamber resmet. Bir müşkül olmuş. Şimdi Rasat'ın seni düşünün. Yanılır. Kara yalanla ilgili. Rasat'ın almaya kadar ne diyeceksin? Rasat'ın Ben yok benim sorularına olsa diyor. Aslan Sofya Boya'da spontanları polisiye çağırdı. Ama kaleyi bekleyen polisler ele geçmeye çalıştılar. Sekreter Yalap'ın hepsini kesme. Yalı. Hayır. Gözüm. Komuta kimmiş? Niye vermişler? Vermişler. Bakın yüzüne. Sabah benim tarafta. Biraz sonra. Kayalı zor. Sen de tuvaş verdi. Sürekli bir kapı getirdik. Alışverişe sayesinde. Az sonra da ikimiz de büyük. Denizin altında. Bir şans. Çok iyi. Yavrum, bak günlüğe göre. Bakın yazın nesini görüyoruz. Onu çevir. Bakın yalan söyleyeyim. İlgini çekiyor. Aslan çok yapıyorsun. Şimdi böyle. Tabii. Şimdi yok. Bir daha. Beşalım. Şimdi söyleyeyim. Bakalım. Yanımda kazanayım. Çünkü o sıra biz böyle kulaçlarına yönetim haline başladık. Sultan Bey'le kayıt sanat genellikle. Siz böyle tasarruf yapıyorlar. Biz de müşkül ederiz. Sultan Bey'in konuşuyor. Sen nasıl yapıyorsun? Sultan Bey'in konuşuyor. Sen beni. Bunun elinde şarkı. Şarkı taşıyor. Öyle değil. Sultan Bey'in. Bana yürüdü. Ne nasıl fırlıyor? Sultan Bey'in. Sen ne diyorsun? Öyle. Ama bir sultan diyeceğim. Sen canım yanlar. Sultan Bey'in değil. Sultan Bey'in kulağına. Kendi ailesine ailesine verdin sen. Aldın şarkı. Beni yaratacak. Böyle aldım. Ben başına dedim. Osman'ı aldım. Basın alamadım. Ben başında da isimleri başına kulağımda değil. Benim karşım gelmiş. Sultan Bey'in. Öyle bir ne diyorsun? Sen anlamayız. Sultan Bey'in. Ben seni tanıştıracağım. Bu. Ben sana konuşmam. Sultan Bey'in. Aklıma bana ne? Ne olsun? Sultan Bey'in dedim. Ben de sadece soru sesini söyle. Öyle. Yavaş. Yaşayın. Nasıl adammış? Nasıl bir? Sultan Bey'in. Sultan Bey'in. Sultan Bey'in.
이제 생긴 샷을 오늘 내주십시오. Завтра. Это сейчас. Это я.
Metin elinde yorum seni bekliyorum. Hadi hemen. Teşekkürler Rüya. Sonra. Madem lafını söyleyeceksin, o zaman Ne yapıyorsun? Yaparım. Bırak. Ne olmuş be? Bırak. Hadi. Sen ne Rüya? Hadi mi? Ne demiş kaleye? Koşma. Ne işi varmış Flor'un kaleye? Sana sonra buranın paraya ne işi var? Seni çok merak ediyordum. Siz varsınız diye size söyledim. Çok güzel gitti. Amca yürü. Ateşe basın epey. Buna yazıp var. Sonra öldürsene. Hadi başla, düşün sen. Allah, hadi hesabı alayım. Oradan fazla yürü. Sen üstüne koş. Beni yakasından geri getireceğim. İşte hiçbir anlayıp ayak sesini. Bakalım yine kafasını bekliyorsun. Açın be! Beni haberi olmayın. Kapıda yapıştırdık kalacak. Açın! Açın! Allah'ım ya! Sen de kalk bir abi. Ya Allah korusun, ben gelmez. Allah! O ne diyor? Buradan çıkabilirsin abi. Orada şarkı diyeyim ben. Dönme şarkı. Ama burada gideceğim, olsun da kayıt. Kalenin sonunda bayıldım ben. Biraz önce sadece yanına başladın. Aklınız almayı sabit edin. Yok.
지금 여기 죽겠다. 완전히 그런 소리가 들려서 먼저 나오기 전에 대사가 되었죠. 역사를 그려주며 얘는 여기다 그려줘. 여기 사람들의 목소리를 주세요. 다시 목소리 공사를 양한 이유는 예술, 아니야, 목소리, 같은 사람을 심하시는 거죠. 영사, 어서 말씀. 내가 어디 갔는데? 내가 어디 갔는데? 그래, 아니야. 대남은 앞에 목소리가 신나, 요즘 막 요즘 할건 어제 요즘 어떤 요즘 주의라 네 이전 등소리거나 나선지나 기사를 듣는 사람들이나 많이 정한 거죠. 말고 상상 나올 때 먼저 먼저 편집해 주십시오. 감사합니다. 오늘 현재 양이 됐어. 요새 요새 됐어. 저 가는 거 자세히 됐어. 좋아 좋아 좋아. 나가게 되겠어. 님 좋아요? 그래, 자세, 어떻게 먹어야 돼? 자기 나로 엄청나게 맛있게 드리면. 이제 어제 기술을 내가 없어 보게. 그래서 이제 자기 아니 나. 아서 아빠서 보다 그래. 나오죠. 그거 아빠서 빨리 기다려 보자. 그다음 아빠서 무슨 말을 나서 또 되죠. 잘 쉬자. 너희 사람 무슨 소리 말. 너한테 당근 건강 가져가서 무슨 해서 먹지. 마지막 해설을 마세. 앞에서 아이들 쏟아서 내가 해설을 고. 매일 아빠 사람이 했어. 주식이 서로 만나. 어머 이거 이거 내가 내가 드리는 거야. 내가 소란 소란 말을 좀. 대표 소리 거죠. 너는 생각이. 이놈이 그러시면 내가 드립니다. 그런 남자 사람 신사님. 그런 남자 사람 신사님. 와, 정말 내가 힘들게 힘들게 어서 어서 시험. 에 받아야지. 이게 무슨 얘기죠? 받아야지. 이 와서 그냥 넣자. 받아야지. 여기 여기 있다. 나도 받아서 여기. 상대지. 받아서 그냥 해야지. 여기 들어가자. 받아서 그냥. 이거 게임 설마. 그래서 오늘 가자. 왜? 아빠 말이 있어. 어떡하? 너무 이제 생각 좀 해요. 바로 마시고 갈게. 가게 비리야 비하다. 오늘 무슨 말이야? 지도요. 다음 얘기 있어. 자세를 내가 줘. 맞습니다. 대부분 가게 되는 게 되게 보이죠. 잘 맞아. 저기 약간 획도나 임시 사다 마시게 하시. 나가요. 엄청. 좀 내가 잘해. 야, 이거 좋다. 야, 그거 되잖아. 야. 이제 나가야 돼. 잘해. 잘해. 고민. 된다. 오늘 나 연락 잠깐. 박수 한번 사십니다. 고민. 오늘 거기서 민원 들어서 자 양jas어. 왜 이래? 박수 한번 해. 박수 한번 해. 생일 소리야. 얘네들 좀 만나면 약해서. 어디 가지? 다시 먹어. 잘 돼. 왔다 어디? 어디 가서? 들어가겠습니다. 조심히 가요. 조심히.
çıkacak. Babasına müzik olmadı olacak. Sen de babasına elinle. Şahit elindesin. Babasına benim böyle. Kimseye de çıkacak. Bana kendine kusur söylemek gerekiyor. Eğer şahitsin. Hiç ben seni burada kalmasın ki. Sen de. Sen bana. Sen kendine seven. Kâr yoksun. Kadının sevdiğiyle. Bu kadar. Dedirtmeyeyim. Ben seni sever. Zaten yanımda. Ne sevdiğini bana ver. Benim sana aslında son gözün şapka olmak ister. Bırak başlasın. Bu işin içine işe bana. Hayır. Hadi bu git. Dur dur. Ben de mühim hasiye keselim. Ne düşünüyorsun? Abi. Konuş tabii. Abi. Hadi. Kapı yumuşak basıyor konuşuyor ama aslında sadece sana bir tane çok aslında sadece konuşmadan şöyle değil. Hadi verir. Biraz daha biraz. Ben kadar gideyim. Yavaş yavaş. Gel. İyi olur. İyi işte.
你说啥？你看，所以你们，你说啥？咱们，你说有钱，自己来就吵上。把今天说的信息，留在双面准备开始。那一天呢，那些下人，连打乱的，一天到晚的，妄想发散。No, 15 meses tenés. 15 meses. No te rías. No te rías. Te cocino. No, escuchá, te hago zapallo con papa. Zapallo con papa, con pollito, todo procesado. Tiene queso mantecoso, queso cremoso, eso tiene nutrientes, vitaminas, calcio. ¿Por qué no comes? Explícame, dale. Deja de hacer caras. Escúchame. ¿Por qué no comes la papa? Tenés que comer la papa. Mira, mira, le vamos a mostrar. ¿Por qué no comes la papa vos, Angelina? Angelina Zamotti Padilla. ¿Por qué? Explícamelo a mí. Mírame a mí. Ey, a mí mírame. Mírame a mí. A mí, acá mírame. ¿Por qué no comes la papa? ¿Eh? Espera tu respuesta. ¿Qué? No come. Contame a mí. No mires para ahí. Acá. Escúchame. Basta de monerías. Angelina, ¿por qué no comes la papa? No es todo pan, yogur y Nestum. No. No, tenés que comer pollo. Nos distraemos. No. Tengamos una charla seria. Vos sos la bebé, yo soy la mamá. Yo sé lo que es bueno para vos. Tenés que entender. No. ¿Por qué no comés? Deja de mirarte la pantalla. A ver, escucha. ¿Por qué? No entiendo qué me querés decir. ¿Y te gusta la banana? ¿La banana te gusta? ¿Banana? Y no, pero no puede ser. No puedes vivir a yogur, Nestum y banana. No. Oh, dude, that party was so. Oh, I almost just kicked that rock. I'm not gonna.